Buenos días, el día de hoy veremos cómo realizar la auscultación pulmonar anterior y posterior. Los materiales que son necesarios para realizar la auscultación pulmonar es un estetoscopio. Para esto debemos tener en cuenta que las olivas deben colocarse de la siguiente manera. Y debemos tomar en cuenta que debemos rotar la campana del estetoscopio para poder auscultar. Para realizar la auscultación, el primer paso se le solicita al paciente que se retire la camiseta para poder realizarlo. En el segundo paso se le solicita al paciente que coloque sus manos en sus hombros contrarios, en esta posición. Por último, el paciente deberá respirar profundamente por la boca para que se logre auscultar mejor los sonidos pulmonares.